Tshwm sim tshooj 13, ob tug tsiaj nyaum. Tom qab ntawd kuv pom ib tug tsiaj tawm hauv hiav txwv tuaj. Tus tsiaj ntawd muaj 10 tus kub thiab muaj xya lub taub hau. 10 tus kub ntawd puav leej ntoo kaum mom kub huv tib si, thiab xya lub taub hau ntawd txhua lub puav leej muaj ib lub npe phem kawg li uas yog thuam Vajtswv sau rau ntawd. Tus tsiaj uas kuv pom ntawd zoo ib yam li tus tsov pom txwv. Nws tej tes taw zoo li tes taw dais, nws lub qhov ncauj zoo li tsov ntxhuav lub. Tus zaj ntawd muab hlo nws lub hwj chim, nws lub zog thiab nws lub zwm txwv rau tus tsiaj ntawd. Saib zoo li luag twb muab tus tsiaj ntawd ib lub taub hau txiav tus lawm, tiam sis lub qhov txhab twb zoo lawm. Tej neeg uas nyob thoob plaws hauv qab ntuj no xav tsis thoob li, ces lawv txawm qaug siab rau tus zaj ntawd. Tej neeg puav leej tuaj pe tus zaj, rau qhov nws muab nws lub hwj chim rau tus tsiaj ntawd lawm, thiab lawv tseem pe tus tsiaj ntawd. Lawv hais tias, leej twg yuav muaj hwj chim npaum li tus tsiaj no, thiab leej twg yuav tawm tsam yeej nws? Luag cia tus tsiaj ntawd hais tej lus phem txob thuam Vajtswv, thiab cia tus tsiaj muaj hwj chim ua li ntawd mus txog 42 lub hlis. Tus tsiaj ntawd txawm pib cem Vajtswv, nws thuam Vajtswv lub npe, Vajtswv lub chaw nyob, thiab foom tsis zoo rau cov uas nyob saum ntuj ceeb tsheej huv tib si. Luag cia tus tsiaj ntawd tawm tsam Vajtswv haiv neeg thiab luag cia nws kov yeej lawv. Luag tsa nws ua tus kav tag nrho txhua lub teb chaws, tsis hais haiv neeg twg, xeem twg, thiab cov neeg uas hais yam lus twg, los nws kav huv tib si. Tej neeg uas nyob hauv qab ntuj no sawv daws puav leej yuav pe tus tsiaj ntawd, tsuas yog tshwj cov neeg uas thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb, luag twb sau lawv tej npe rau hauv phau ntawv uas sau cov neeg muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis lawm tej npe. Phau ntawv ntawd yog tus me nyuam yaj uas twb raug luag muab tua lawm phau. Yog nej leej twg muaj pob ntseg, cia li khaws tej lus no cia. Tsis hais leej twg los thaum txog hnub uas nws yuav raug luag ntes mus, luag yeej yuav ntes nws coj mus. Thaum txog hnub uas nws raug luag muab ntaj tua, nws yeej yuav raug. Yog li ntawd, Vajtswv cov neeg yuav tau ua siab ntev thiab muab siab rau ntseeg. Thiab tom qab ntawd kuv pom muaj dua ib tug tsiaj tawm hauv av los. Nws muaj ob tug kub zoo li me nyuam yaj tus. Nws hais lus ib yam li tus zaj hais. Thaum nws los nws siv lub hwj chim loj uas thawj tug tsiaj muab rau nws. Nws yuam lub ntiaj teb thiab tej neeg uas nyob hauv ntiaj teb pe thawj tug tsiaj uas tej qhov txhab twb zoo tas lawm. Tus tsiaj uas yog tus ob no ua tau tej txuj ci loj uas sawv daws xav tsis thoob li. Nws ua kom hluav taws poob saum ntuj los rau hauv ntiaj teb no tab meeg sawv daws. Nws ua tej txuj ci loj ntawd dag ntxias neeg ntiaj teb. Luag pub nws ua tej txuj ci ntawd tab meeg ntawm thawj tus tsiaj, thiab luag yuam kom neeg ntiaj teb puab ib tug mlom zoo li thawj tus tsiaj uas raug luag muab ntaj tua, tiam sis cia siav rov los lawm ntawd. Luag cia tus tsiaj uas yog tus ob ntawd rau siav rau pa rau tus mlom uas muaj yam ntxwv zoo li thawj tus tsiaj. Ces tus mlom ntawd txawm txawj hais lus thiab mus muab cov neeg uas tsis kam pe tus mlom ntawd tua pov tseg. Tus tsiaj ob ntawd yuam tej neeg tsis hais tus hlob tus yau, tus muaj tus pluag, tus ua qhev lossis tus tsis ua qhev, kom mus nias hom thawj rau ntawm lawv sab tes xis lossis ntawm hauv pliaj. Lub hom thawj ntawd yog tus tsiaj ntawd lub npe. Yog leej twg tsis muaj lub hom thawj ntawd lossis tsis muaj cov lej xam phaj uas qhia hais tias yog tus tsiaj ntawd lub npe, ces tus ntawd muas tsis tau lossis muag tsis tau ib yam dab tsi hlo li. Tus uas muaj tswv yim, nws yeej paub hais tias tus tsiaj ntawd cov lej xam phaj yog li cas, rau qhov cov lej xam phaj ntawd yeej piv txog ib tug txiv neej lub npe. Cov lej xam phaj ntawd yog 666.